Okay. Okay. Oi. E dirkak el bo taut a chelsel a beluu er a Belau tia el tekoi er a skill me a head. A Lydia, a kuk mle ia el er a sei. A Silver Hair a ngak a mle author er ngii. E solang e mlo llach. Me tia kid er a bo lolach el medechel e a beluu er a Ngatpang a mle designate er a, e ng sel llach er chelechang a sei, a state a kirel designate er a sei kid el ua ia el uldurech a sel Silver Hair village er tir, e merekong e te help er a ua ia a rechad er a Hokkaido, er a Siabal sel mo mekelekolt e tirkang a mla mo mechuodel, tirke el retirees a oumesingd er tir a resensei, me a reprofessor, me a retokta, me a renurse, ng kakerous a field er tir, e kede ulemdasu er a se tia derellii er chelechang, which is ng ongtir a rechad er a Siabal er a Hokkaido a se omerellii, e ng sebecham el ekong e remuul a delengcheklam er a Belau, e sola e contribute el mo er a ngka kid el government er kemiu me a beluu er a Belau. E sola me ng a rechad er a House, especially at that time, a mle meruul a rengrir, te mle start er a sei, a chad er a Hokkaido el mei er a Belau a pay er a $500, a 5,000, half million dollars. Okay, $500,000. Me ng ngar er a bab, ng di ng kmal attract er a rechad er a Siabal. Me ng tokubets a ki mengai bedechakl er ngii el mo 250. Oi, e comes to find out, a rechad er a Huiriping a offer a osisiu el program el ngar er a 150,000. Oi. Me tia kid er a kloi, a rechad er a Ngatpang a mle designate er a chutem el mo Silver Hair, e sola tia kid er a kloi el mei er chelechang, e dirkak a chimo el state el tia mla mo llach me ng medechel el llach, ng di dirkak a chimo el state el melasem el develop er a Silver Hair village er tir, e merekong e mo sebechir el invite. Kede, le ng kmal meringel a cheral e brother. Ngak a bai uasei, me lak loharau a 150. Me di lochotii a se, sebechir el a delengcheklir el bo loruul er ngii tia el Belau a sebechir el afford. Le ke, a lsekum kede meruul a Silver Hair program er chelechang, a ikel blai er chelechang a rruul el mo meet er a sel ua ia el expectations, tirka kid el chad el sorir el mei er a Belau el me kiei e ng betok a chedechedelel, ng kirel a state er a Ngatpang el mekereklii sei, ng di kmal di mo oureor er a governor er a Ngatpang el uasei, ng meses a rengul el sebechel el mo start er tia kid el Silver Hair program, le llach a mla mo kldmokl e medechel. Okay. Tia kid a chimo el ikang, back to value added tax. Ngka el ulemekedong el mei a kmo se kam, tia bar a ki kora di kemesaod er ngii er a beluu. Dirrek el bar el kora blil a rechad. Di lomtobed er a rechad a bar el lomtobed er tiang. Ng kora di kmo se, a blil a diak el kmo se, okom a kuk siobai. A mle import er a kloklel a blil a outside. Ng di beras, 50 pounds el beras, ngka el rose rice. E ng mle import er ngii e ng mle $5 a cheral. O, e ng ngar er a sel teksel a $5. E a bar a blil a rullii el mo dirrek el mo $5. E ng kuk mesterir a retail store. Me a sel kuk el mo lenguu, e te dirrek el harau er a sei el tax el di kuk harau er ngii, er a sei el ua du a $10. E sel kuk el mei, el kuk loia, bar a bertil a $16, e ngka el mo dol back. A beras a ua sulang, e ngka el rose rice a 50 pounds a ngar er a $25, $26. Ngka, tia el kmal sal kmal mo kerusi er a customers. Siuk a ra sei el teksel a $16 el sal kmal mo klou. Diak, ngak a omes er ngii el uasei ng mengerusi er a customers el ungil el omengerusi. Le tirke kid el customers el kmal blad, el mengeblad a tax er tir, tirke kid a mo kerusi. Le tia kid el value added tax, di pay a tax er sel value, sel a lsekum ng $10 a lilia $5 el markup er kau, e te di tax er kau sel $5. Me a lsekum ng 4%, e te nguu a 4% el times er sel $5, e sei a mo er a government. A uchul me ng value added tax. Le kuk tia el ngar er ngii tia el cheral tia el beras a $10, e kau a nguu el mo 15, sei a mark up er kau a nguu el mo 15, e ke harau a tax er sel $5, e ng diak el $15. Ng le kulekoi er ngii. Oi, me chelechang a tirke el chad er chelechang a lsekum ke mlo er a, let's say, ke hal kulasem el explain er ngii. Ngike el tax director el ngka kid el Reinhard Silas, ngike kid er chelechang a mo, ak mo nguu el mei el me guest er ngak, aki lmuut el mesaod er ngii le tia kmal complicated er a uldesuir a rebetok el chad er Belau. Oi. A di kisa er chelechang el telkib el mo chuid er ngii a ng kirem el mo er ngii a accountant er kau er chelechang el collect a ikel receipts er kau el rokui. Oi, le ikei kid er chelechang a obo mo olab el file a tax er kau. Oi, me a lsekum e chelechang a milecherar a beras er chelechang el sei ng $5, e ke loia $5 me ng mo $10, e merekong e ng temel a tax, e ke mo harau er sei kid el value added tax, sei kid el tax el kau a mle harau er ngii, ke harau a tax er sei kid el bla m-increase er ngii. Sel mark up er kau sei a omharau a tax er ngii. I hope ak mle answer er ngii el right. Ng di a lsekum er chelechang a rechad a di confuse el chelechang, sel domes er ngii er chelechang a ng telkib el mo costly, ng di kungedecheduch er a director er a tax e ng uasei tia kot el ungil e ng betok el metetoech er aika kid el tax, cheat a tax er tir a mo meringel er tir. Tirke el cheat a tax er tir a mo meringel er tir el cheat el ng tia kid el value added tax, ke di mo harau a tax er sei kid el bla m-add, sel value el bla m-increase er ngii. Okay? Okay. E tia ungil a mengedecheduch er a ua Reinhard e ng uasei tia kmal ungil e ngak a oldubech er ngii. Tia, maybe ak understand er ngii me a uchul ak oldubech er ngii. A rechad el omtok er ngii a diak el understand er ngii. Comes to find out a kumdasu e sei kid a mera el teletelel. Te omtok er ngii le ng diak lodengelii. Ng di bo lodengelii, e ng locha mo ungil a rengrir. E ngak tia el lmuut el ngeru ta, tia el ngeru. Ng di sel kuk uasei, tia sel bo loureor, bai bo beot er a government el give back a sel, a ikal vacancy a lechub e every month, every week. Ua kmal mo beot er a government el give back a ikakid el kora sales er a. Ua kmal mo beot el kuk uasei. E kuk uasei. Me a leko kmal ungil, le kuk bo diak a kmal sei. Ng di kal kuk mo beot el kuk uasei. Diak a ta el tekoi el me mekedmokl el dedu 100%. Ng ua diak a telebelel. Kuk tokl, kuk uasei. Kede diak a sebeched el di kuk tia el CRT. El di kuk me a lsekum a di a mersel e di ruul a llach el di ta ikakid bo lak a kora mersel tiang, e kuk mersel de collect a ikakid el tax el kuk ua losaod a mekla. E kid a kora uldesuel a chad, me a kuk mo temedal a uldesuel, me kuk. Okay. Aika el GRT a bla dousbech er ngii el mla, se er a bo lteiseng a mekemad el mei er chelechang. E sola e oumesingd el chad el cheat a tax a blo lebetik er tir el uasei ng teblo books er tir. Ng ngar er ngii sel books el lolecholt er a sel true sales me a volume er a, diak, ngike el uasei ng uai a lochotii sel kmal mera el siasing er a tia el business er kau. E ng ngar er ngii sel kuk chimo er a book el kuk oltobed er sel uasei tiang a mo er a rechad er a tax. E sel mngai el mei, e sel mo er a rechad er a tax a sei ng 500,000, e sel mera el GRT el siliseb a ngar er a 95,000 el mo er a 100,000. Sei kid er chelechang a true picture er tia el business er ngka el chad, e ng di sel berrotel er chelechang el kuk uasei ng sel book el mo er a rechad er a tax a di ochotii a 50,000. Oi, me ng te mlo metik er ngii a se tia ng mo mekngit el system, le ng te betok el chad er chelechang a omulak a tax e merekong e beot er tir el omulak a tax. Mo lmuut er a ngar er ngii a rechad el di kau dengei el uasei ng diak mekngai aika el biang er ngak e Brad e kuterau el rokui e bek harau a tax. E more likely they're not gonna come back el change a administration e a blals a dirkak, te kmal chemoit. Ng betok a chemersel tia kid el GRT, me ng diak el sebeched el, to me ng diak el sebeched el fix er ngii le ng Kede man tirke el meduis a mera el mla mo meduis. Me tir a chelechang a tia el value added tax e berat a you pay your tax right there. Oi, ke pay er a tax er kau. Ng diak el ua el GRT el ke mengiil 3 months, e merekong e se ng merek a quarter, me ke nguu sei kid el uase ng merek a quarter, me ng mla mo temed el harau a tax, e a losiik er a Mister Chung Chung Hua, e ng mla ngmasech er a skoki e meleu e diak el harau a tax er ngii. Oi. Me tia el added value tax, sel tia el mesil me ngii a minus a tax, ke mla pay er a tax. Oi. Me ng diak a kora loose end er ngii. Le sel mo er a klalo e ke mla harau er a tax. E tia kid el dengar er a chelsel system er chelechang, a Mister Chung Chung Hua a mla mei a ududel er a ikel 3 months e obekall. E kuk mo el lmuut el mei el mla change er a ngklel el mo Ching Ching Che, e kuk obusiness el mo e me obekall. Oi, me tia sel kederer e uchul er ngii el tekoi, e diak el sebechel el mesmechokl. Oi, me te a se value added tax, sel mo er tia el hamburger, tia kid a mera el cheral a hamburger, e tia kid er chelechang sel added value tax, el mharau er ngii me ng di melemalt el mo er a tax, ng diak el longiil 3 months e merekong e bo el collect a tax. Okay? Okay. Tia kid a, ibo le ika. A lulmekedong el mei a kuk se steral. Kot el medal me aika el 60 states er a beluu er a Belau. I see. E kuk se di mlo er a governor er aika el bek el state, o bek el state. Di mlo mla llach, me a ngar er ngii a mla mo tutakl el kirel a kelebus. E di uaisei e mo kuk di mo file. Me ngak a lulmekedong el mei a kuk se. Ngera kora uldesuem el kuk se ng ngar er ngii a one third er a 16 states el kot a pending a case er tir a ua ST me a lechub e ng kot a mla mesaod. I see. Oi, me ngak a di, okay, el uase ngera kuk kora uldesuem el kirel a ua tia kuk ungil a kora el duk bo kelebus, a kuk ungil a kuk el duk uase. E le kom di mo ua probation e di kom harau a president. A Lydia, ka kuk mle er ngii a president. Sebechel. Ng sebechel. El tia el tekoi el mo lekoi er ngii el uasei te tomall a telemall e diak bo lekelebus. Oi, le ng ngar er ngii a lechub e ke medengei. This is very close community. Oi, sebechek el uasei, odak a bechil a obekum, e a rengelekir a ngak a ngkor tir. Aike kid el betok el teletael el rullid el di mo kauchad, no, sel at the end of the day kede kauchad e kaudengei e kauselei. E kede kasoes er a bek el sils. Se ng meringel er kau a sentence er ngkang, le ng kede sentence e merekong e a odimem el chum me a belochel a oeak a rebail e kong. A da. Obong, a lsekum soam a job er a national government, e ke mo meduch el sel leme klou el cheldim, instead er a nguu el msa odam me ng ngar er ngii, e ke nguu el mo msa bos, me ke mereched el mo ngar er a bab el chad. Oi. A siukang er kid a se a ungil cheldim, a kirem el siik a mo er a bechim me ng ua a ungil kretngel el nguu el odekiar er ngii, e ke nguu el odersii el mo er a odal ngka el bechim. O le ng sel bo er ngii a ikang e ngii a mo ua lomtii er a tila ngka el odal. Me a kulekoi er ngii el tekoi a mla se kede di kaudengei, me ng sel bo er ngii a ua ika kid el kora telemall er ngii a mo start el ouring tia el dengua e mo merael omenguub, o ia belochel me a rua, me a mam me a ngerang. Aika domes er kede di cheldecheduch e sel de ngii me a sesei e kede mo kautuloid e ng tuobed. Oi, me ng betok el ika kid el cases er chelechang a di mlengai el mechei me ng mo kora mo bau a rokui el tekoi. E ng tuobed er a ng kuk change a administration, e ng kuk beches a mesoiseb. Me ng diak a beluad er a diak el ua Merikel klou el beluu, diak mkaudengei, me se mdu se kikiltii, o ke mo er a electric chair, e ke mo er a electric chair. Le ng te mera el beluu, kid a banana republic me kede di practice aika kid el teleteled e diak el sebeched el move forward. Okay? Okay.